set no segere nai kini sini ko thadong la sengsai nai sini LLFT as the group president Oram Grang Supi Dharma Sarno semua sorano yapari nai Dini seng jotol loko ni beskango penset sunai hatio seng dini piteraman bisingo seng orone managing committee I mean bazar ni committee orang seng yapari nai seng poito klayo nok rimani bisingo orone loko ro kaham kai bania klai manai henai tai belai khaksango belai tongthogo seng ramani bising tinyo hak guru bai seng tono seng dini korokna yapari ka Tunggu toya pakuru mana? Balai ke hambai sini sama. Ini ya kata baca ini sini sunai bazar open set. Na kata nak kau di mana bagai? Haji senjata. Open set bisa apa nai? Angkanya contoh na sunai di bagai. Sini bazar di palai, panai. Haji senjata palai teh panai orang panai. Bisa siapa pun nama kita nai. Zembelake kepal kaham taman yang ke rama baso Ramadan sini bazar rogo obo haisung sujumanya ini zembelake kepal kaham sikon sapano semua isi hai ani kana wona sujak dophano samjagai nok khungyak kai anghai sawak lai phai sini okra Rekan, tay manjak na yo tokra sakra, norokno bosari gera, ang enelet TS dinengay, tay klaya hamay norkamaya. Actually, ang hati, sekarang ko sunai bazar ni tamay tawag sunli hati ni bung mereka balay nato. Am sa inyo mo ituman kay, ang puila, am sa inyo sinitrithanay. Satu kiren si army orang mau itu mana? Tapi apa nak kali si sobani jorawo masam ayam mana itu mana? Kosong kansa kami oglai kinai. Apa nak bang balai kin itu mana? Ang kuilano sana ni musuh mana kai sini takut angkat ini takut angkat. Balai kamali ko kausan baiknya seng anggo sobani jorawo sila itu temani jorawo angkau tanpa am saya ani palo kan sampai hai pano seng kenao jelas jaga tongkru pano sini duty commander sini sipai do oro bhai mane ya golopor me khokte kenao amsai ni borok hai kai suna hamjagai subawoi sungai baksa tongai tini sobane mukmeno suna phandi mani awai bagai sing jesa kesalamana tongdi sing krawoi tongo sing pogya norok ni pogrok norok subamani pogrok na sing jotton sing khanalai salai tongo saboba maisari rahor sabani rogoba tho sawa lama puno berhor sawa rangkak seng itu seng sihuri itu tam ni bagai kai sini palo puila sini sobani mukmeno oroni simino seng mani hai ke seng khasong oi seng tong seng pogya amsai tai sani kami hapum pareng kai na siri khokai si khnai tong ang Jasa perupano amsai ni bagani bakau muncul tongo sengenele PSD sini sobani mukbeno je thainai amsai ni borok ni nokhung naotei sini khadu mane sen phayu tamni bagai khatai do phana hamjagai nokhung ni borok kabang ma thikya kabang ma buzakha kabang ma kes klaikha Oko grok na woi, sini jok tu NLFT sini, hasing tei, ang norok no, paiklay hambay mario, tay,
যে নখুংনি বড় বুজাক নাই যে জেলস সবজাক নাই বরংনি নখুংনি অঙ্গিব সিনি হামজাক মা খায়ক মগসং নসং ইয়াফাবাই তাই ও জরা সানানি মুসুম মাখায় অবসি সিলাই ইয়াবরংই tui khan kai bene wang sukma se jodangai phayo nini sago phan gari phano se nini silai marong khan kai ang bukro thipano thangton jesapan angton ne to khani bagai ne sini bakha ma songo au jorawo borok to paksaya sini o kabangma borok sao o yasi kongba sini soman ungya nai mil gari dai to sini palni bisingo potre pot borok tomo tabo ani bung ko korba yabro ani tomung no suda joholan ni tomung no suda haise kaisa thelai nai sini bisingo kabang no borok kebo khoran kote beban saka kebo thamsi kai pai kisa joliman bisingo de buka o ko guno khnawai seng lasi mani sau tai bakha tong khogya mano sini pallo khorsa duty phaye thei thang kai sini bakha belai khatamu sing mai sei mania bakha tong thau ya maro ya ba je phru sing oglai sei man phurun gai sini bakha belai ke tong thogo a joran kai sing tamosana tamon nani sing wagrok togrok ra thalai tong tholak salai abo sini okra boka kai ba siu te o am sai ni borok kabang ma sini sobani mupai no sini arming ek laika kabang ma potre pot lama te ek laika abuni bagai especially o am sai na sen pok manya o borok kare te kaisa sini hawo hoku tisha o hoku tisha ni borok kabang ma sini sobani mupai no suwaka kabang ma am sai tripura hani borok kabang ma suwaka hai pano ang tini no mithani sanani musulman kai Sepekis, kabang ma pekis sini hani sini jotto borok ni bagai kabang ma pekis sangka, hiawa, paikak jarawo ab pekis ni sini thayani sini thani phan kerika, abo ni bagai 100 crore bagai sentong thobai thak sangai seng thayani nangka, hiawa, sini sobani jarawo nor jesubai to mani okok no seng pokya, seng actually sini demand sing sanmani ka hano yok samari na ne sing sanmani sini hak sekjalai to mana sing tase phirogai ma da manno ne sing nok no khong ya kare kabang ma sakri klaimani ya kare tat bhi gusano ya kare tongtokcha thongna ya kare sini likeness sing sacrifice ke ya phare ri khato phane bagai heba sini sobane movement jarawo potre pot kabang ma ungkha abo je thanai borok sinai ang di sana musubani sing 100 crore je top phenani orang sini si NLF di silai teinya ni rangnya orang sini hani sini borok no development phenani bagai si orang abain bagai no sini o reject to especially development package NLF SD tangai or NLF SD mari kai NLF SD India government, the state government, like kathama, the sensuk, declaration of manbui emani. Apani bagai, ang jasa darpan kok sadi, ang government no, state government tay India government no, sampai play hambai maru. Tay, o zorao, sini English no sumanai, Mizoram ni chief minister Zoram Thanga, bo MLF ni zorao vice president. Bobo sung hai silai tinai. Tini Zoram Thanga sung subayan gai 100 crore phana sung mangla kamon abagai. Proses jaga phana kompon sung phana hambai maru. Tai sini orang sung 100 crore je manbu mani. Obo jotto sini borok dawar kesak ni botongo BJP ni botongo mothani botongo sini hane se sini bukung barani bagai rang. Orang sung kono party bai sung samung khaya. Je mankai gai nukhung sugo a borno ne binai MPC tongo bo MLA bosa kha kabang ma borong bosa kire ni pekya kabang ma borok tirjasna bhut dikhat mo thana bhut dikha hiaba je bhut binai den jot
tono thagai nang riman la bhai ke riman nai sentamo hospital je rikha school rikha obong ka o amsai ni zo to borok ni bagai nyane nang bakama song nai piaba je borok nangkuk nai abar mana seng rioi to piaba rikhari icha riman amoni bagai ang tiri sarang sumane ke kono hai eta salai de jora wai sabe pai thania ko jora kabang ma tongbo seng nai tomo first prize ni tini obono je dofani mukbeno tini sobari mukbeno je thuiga je topsaka je kabang ma podre pod tekto manka a borona seng first prize ni na ni seng wang sogoi tomo and tini oro sini seng ria sarat tripura jotto jaga waseng omai ke sini beneficiary seng ri tomo school hostel kabang ma podre pod seng project kai seng ri tomo seng party bai seng kono seng thungjakya nangkhangkai leader ni kisini ko phayo phona bole balai ke grei bole lima kai sanai seng abo ya sak nai sipem ni phege seng sipem ni ya sak BJP phege seng BJP ya sak nai congress ni phege congress ni ya sak nai seng oro nai ko nai bego o amsayo o area o sing seng committee khake khaikya joro borongni ko khorsa korne ena musuma tongmano abo tong sinai amra kare kwan me engal tibo phayo aboni bagai norom thanan ko yang musumane khata bai seng seman sak dofani bagai seng nok nok ya karai seng thangka dofani bagai seng samong klai thangai tinang galai ke khaksango balai ke tongko tini omai ke klai na ne wansu simai tini sini borong ganan sini bising sini Christmas sekolah advance Christmas bising sini kena orang pakai Malayu ang kasongoi temani puila o committee ni borok no bazar committee hati committee ni borok no pita rawoi norok no klai pai di na monsuk temani piaba norok manna musumani bagai sentini kabang no orang no manka balai ke toko tayani bising ko norok ni khana musumani klai man kana anggo omai ke norok no sanali musum temani pian dini belai ke jora kana mangka seng kabang ma jaga o seng wansugoi tongo tai o hati o angbo agi o phaimani motumano jora himai phaimani jora cycle kai phaimani o hati agi selai itsa change ita omani bagai wansug tongo ang already agi ro salai jai to dini bo salai pai ja open set to rika oro mekitang phalani bagai piaba stall nangai o hati no nai thoknani bagai o hati tini omahai ke tinno berano sigro kai kaisa hati nai thok yang ngai thang o hati no nai thok lainnya standard kaya ni kai eat by sunamja kai isa milik din abo nai thok nai sing abo wan so bai tung wai sa bai tung tori mania mai kuteng kai thang ga kai nang basa tutai no tori ne ni ke bono nang unar sari no nang ma nai sing omahai ke tuluk CPM juri government phai ke CPM government khai to o am se to CPM ni borobo tongi mano BJP tumo government phai ke BJP khai to abo mothani jora mothani leader tong to bo khai to senggo no musungo society no develop khai ne kai je sapana nang party khai di party bo phino no tongai nang je hamsak ma nang bono vote de piaba area no nang develop khai ne kai ni ani ya oi sing area no nang manai kol nai or kuna politics tu jaga sini bagai balai sanai develop hai dong ya sing NLFT 1989 12 March NLFT asaita kawan ma bisi teyai sing NLFT soba kai pega dofani bagai sing je orang man mani 100 crore man mani obo busuk bor tega busuk bor toksak busuk sini maisar eksar hona ro ai gas man ka busuk naikol jakka tai kise आज ora to government ni jora ka government ni bora khamya hanka o bai ki tamam ayo amuni bagai kan ni thani paina musulman ni kai sini wan suk mani nini ale sen hinya bebak jaga sen wan suk ni sen lei tongo norong ni o am sai ni sen wan suk ni tongo and specialist sunai boy lagi
Debra, nene, doso, tay gozo. Oh, I'm saying, nothing pokya sini. The army and elected army kamero, jotto siu. Ang kaya pa no? Ani army to phaile, ani commander to phaile, barat to duty maribile. Sabo barat tamo, jotto report mario. Kampana sokkayo, hamya pa sokkayo. Koratsa officer imasimne kabang na sipai ni di report sokkayo. Amari bagay, norok ne hamza gay. Sabani bagay norok suba mani bagay. Sen balai khaksango, balai tongthago. Tay dini ne obahai ke norok malai manani bagay. Sen NLFTS dini ngay norok khaksang ma tay sibai aparo. Obahai ke dini program kotor kaya ne wangsu japano. Norok hamzak mabai, norok ni suba malai sen malai mangka. Balai kaya hambai, tay tam kok sasinai, sini leader ako kamo kok say tong thangka. Kaya norok thanani koimong, khata bai di, khalok di. Ostol no kare kaban beneficiary dena nation wan sugoi tango o jorao nono sugaya enele pilo sugaya bar kaban ma mani mano sini package special economic development package sini bar no subana ni oro nini ani subana go manai subaya go manai abone bagai jeman sa norong ne thene koimo khalok di sini bagai suri di sing samung khai kaham klai au poragla samung kaham na klai ga ni jakani sing babana musum sing sai nan ko garan mataka hamba Balai ka hambai.